lagi bersama kakak. Nah, kali ini kakak mau berburu lagi mainan teman-teman. Yuk ikutin keseruannya bersama kakak. Kita berburu ke sini teman-teman. Wow, itu pohon apa ya teman-teman? Kita ke sini. Wow, teman-teman. Wow, ada ondel-ondel teman-teman. Lagi di atas pohon tuh teman-teman. Wow, kakak menemukan ondel-ondel teman-teman. Kita kumpulin di sini ya teman-teman. Coba kita mencari lagi teman-teman. Kita cari lagi ke sini teman-teman. Pemandangannya teman-teman. Ternyata kakak lagi di kebun teman-teman. Wow, banyak popi teman-teman. Tuh kakak menemukan banyak popi teman-teman. Ada kupu-kupu, ada tupai. Wow, ini apa? Wah, ada popi es krim teman-teman. Nah, kita kumpulin lagi di sini teman-teman. Tuh, kita kumpulin lagi di sini teman-teman. Kita mencari lagi teman-teman. Coba kita cari lagi ke sini teman-teman. Kita cari lagi ke sini teman. Wow, apa? Wow, ada sepasang ondel-ondel teman-teman di sini tuh. Wow, cepus teman-teman. Wah, tuh kakak menemukan sepasang ondel-ondel teman-teman. Tuh, kita kumpulin lagi di sini teman-teman. Kakak menemukan sepasang ondel-ondel. Kita mencari lagi teman-teman. Kita cari lagi ke sini ya teman-teman. Kita mencari. Wow, apa nih? Wow, ada ondel-ondel pocong di atas pohon teman-teman. Kakak menemukan ondel-ondel pocong. Kita kumpul lagi di sini ya teman-teman. Tuh, wow. Coba kita mencari lagi teman-teman. Kita mencari lagi ke sini teman-teman, ke atas pohon ya teman-teman. Wow, apa ini? Coba lihat. Wow, ternyata ada boneka boba di sini teman-teman. Kakak menemukan boneka boba. Kita kumpulin di sini teman-teman. Coba kita mencari lagi ke sini teman-teman. Wow, apa itu? Kita deketin. Wow, ternyata ada urtangan di sini teman-teman. Wow, tetapannya belum terbang ya teman-teman, masih di sini. Tuh, kita kumpulin lagi di sini ya teman-teman. Tuh, kita mencari lagi teman-teman. Coba kita habis. Wow, apa itu? Wow, ada Upin Ipin di sini. Tuh, lagi berduaan. Tuh, tapi apa itu teman-teman? Coba kita lihat. Kita deketin. Wow, ternyata ada si buaya di sini teman-teman. Ternyata mendapatkan buaya teman-teman. Sama Upin dan Ipin juga. Mana ya Upin dan Ipin ya? Mana ya? Kita cari lagi tadi. Ada tiduran di sini. Tuh, ternyata di sini kita kumpulin ya teman-teman. Wow, teman-teman, ternyata kakak sudah menemukan banyak mainannya teman-teman. Terima kasih ya. Jangan lupa di subscribe.